Aitäh, lugupeetud Riigikogu esimees! Aitäh selle sõna andmise eest! Ma väga loodan, et protseduur ei läinud nüüd käest ära. Aitäh, nüüd ei läinud. Peaministrile, et ta tuli tagasi pulti, sest et ma lihtsalt oleks küsinud ühe väga sellise lihtsa küsimuse, et defineerige ära see sõna viha, mida te oma sõna, oma vastuses Evelin Poolametsale kasutasite. Aitäh. Kuidas see seondub? Mis küsimus see on? Viha, võtke lahti Eesti õigekeelsus sõnaraamat ja võtke lahti. Et see, mis küsimus see on sellele? Ma ei oska sellele vastata. Nii. See, et te tahate öelda, et näed, et väga halb on, et ajutise kaitse saajad saavad. Ma tahan rõhutada seda, et ei ole ainult ajutise kaitse saajad, kes saavad neid toetusi, vaid Eesti elanikud. Elanikud, kes ei ole eestlased. Noh, kui jutt on sellest, et justkui toetused panevad eestlasi sünnitama, eestlasi ja meie rahvast siis sündivus suurendama, siis see ei vasta tõele. Saavad toetusi kõik, kelle emakeel ei ole ka eesti keel, kes ei ole läbinisti eestlased, vaid kellel on Eestis alaline elamisluba. Aitäh! Ja aitäh, hea eesistöja, lugupeetud ettekandja. Me teame, et korruptsiooni vastane erikomisjon on ka peaaegu kõiki neid teemasid käsitlenud, on nõudnud dokumente ja palju muudki. Aga korruptsiooni komisjonil on tegelikult täiesti õigus saada need dokumente kätte, ja neid vastuseid ka, aga kuna see pole nii läinud, eks see näitab ju ka mõndagi ja ka see, et Kaja Kallas pole tagasi astunud hoolimata kõigest, eks see näitab ju ka mõndagi. Ja on veel üks indikatsioon. Nüüd saaks teame, et põhiseaduskomisjonis arutati ja lükkati sahtlisse petitsioon 28 000 allkirjaga, mis nõudsid Kaja Kallase tagasi astumist ja hiljuti anti üle ka Riigikogu esimehele üle 30 000 allkirja, samuti kus inimesed tahavad, et Kaja Kallas astuks tagasi. Samas TV3 uudistes ütles Jürgen Ligi selle petitsiooni kohta, et me ei võta seda teemat arutadagi ja me ei taha, et valitsused nii tihti vahetuvad. Et kuidas juhtuda sellisesse väljaütlemisse ja kui seda komissioni nüüd ei tule, et kas võib arvata, et see tuleb sellepärast, et Jürgen Ligi ütleb, et me ei võta seda teemat arutadagi. Aitäh! Aitäh! Jah, eks see on eelkõige väljendus rahvaalgatustele ja tõepoolest põhiseaduskomisjon arutas ta petitsiooni või algatust, mis nõudis Kaja Kallase tagasiastumist peaministri ametikohalt ja põhiseaduskomisjon koalitsiooni häältega hääletas selle maha ja sinna see arutelu jäi. Ja nüüd on siis uus algatus, kus on mõni tuhat allkirja isegi rohkem. Küllab see ka, siis jõuab ühel hetkel põhiseaduskomissioni ja karta võib, et sellega käitutakse analoogselt ja midagi enamat ei juhtu. Aga see ilmestab lihtsalt seda tegevust jada, mida praegune valitsus on viljelenud. Et ta ignoreerib ühiskonna erinevaid sihtrühmasid ja väldib dialoogi oma rahvaga. Ettevõtjate avalik pöördumine mõned kuud tagasi, kus nad kurtsid, et valitsus ei arvesta, ei kuula neid ära. Erinevate sihtrühmade kirjad Riigikogu liikmetele ja komissionidele, mida me ilmselt kõik oleme lugenud, kus kurdetakse, et seadusloome protsessis antakse täiesti ebanormaalselt lühikesed kooskõlastusajad, kui üldse antakse mingisugust kooskõlastusaegasid ja kui kuulatakse ära ühte või teist osapoolt või tuletame meelde mõnda eelnõud, kus kooskõlastustabelis on kirjas, et valitsus langetab enne otsuse ja pärast otsuse langetamist siis viiakse läbi vastavad analüüsid ja uurimused. Mitme eelnõu puhul muide on see isegi seletuskirja juurde lisatus kooskõlastustabelis, nii et kõigile vaatamiseks kuivõrd külma kõhuga suhtutakse niisugustesse asjadesse. Nii et mina arvan, et see väljendab lihtsalt praeguse valitsuse suhtumist nendesse probleemidesse ja sihtrühmadesse ja lihtsam ja kergem on vältida dialoogi nende erinevate sihtrühmadega. Aitäh!
Vabandan selle väikese tehnilise poole eest, olin serveriruumis ja tulin sinna paar päeva tagasi jäin magama. Sest ega mina ei uskunud küll, et siin obstruktsioon vahepeal seisma on jäänud ja ma mõtlesin, et ma ikka 24. saan hakata pihta, aga juba praegu. Tõin kiiresti, sest päris kõrgel tasandil on seatud minu olemasolu kahtluse alla. See tõttu ei tohiks ju asja, mida olemas ei ole inimene väga kaua vaadata, siis peaks ju ravile minema lõpuks hea. Aitäh, proua peaminister, ja teile on ka mitmeid küsimusi. Martin Helme, palun. Aitäh. Ja kuulan seda statistikat ette lugemist ja mõtlen, et mina ju ei tea, ei oska hinnata, mis moodi te ise ennast seal Stenbocki majas näete või kuidas te arvate, et avalikust teid näeb, aga kudagi on ju nii läinud, et hoolimata nendest ilusatest numbritest, mida te meile siin ette vuristate, avalikkus tajub nii, et Kaja Kallase ja Reformierakonna näol on Eestis võimul kõigi aegade kõige perevaenulikum ja lastevaenulikum valitsus. Ja sellest ei saa üle ega ümber. Te võite meile siin neid statistilisi numbreid lugeda, aga inimesed tunnevad, et ükskõik millist maksu tõstetakse, kõige esimesena saavad matsu peredega inimesed, ükskõik mingis kärbetest me räägime, lastega pered on esimesed, kes teile sihikule jäävad. Et lõpp kokkuvõttes tunnevad inimesed, et nende oma valitsus vaenab lastega peresid. Et mul on küsimus laiemas filosoofilis plaanis, et mis te arvate, miks see on juhtunud nii? Aitäh. Aitäh. Vaadake, erinevus teie minu vahel on see, et mina ei ütle nii, et see, mis nagu minu peas on, on kogu rahva arvamus. Teie esitate seda, mis teie peas on kogu rahva arvamusena, et ma sooviks teil ka sealt välja tulla. Et teie arvamus ei ole kogu rahva arvamus. Aitäh. Lugupeetud juhataja, lugupeetud minister, minu küsimus puudutab tõesti 2024. Aasta riigieelarvet, mille valitsus otsustas siduda usaldusega, aga ma ei taha seda teemat praegu puudutada, mis puudutab menetluslikke küsimusi. Ja ka mitte seda, kuidas minu hinnangul valitsuses toimus niisugune etenduslik jant. Sotsiaaldemokraadid, Eesti 200 ja Reformierakond andsid ühiselt septembri lõpus selle eelarve parlamendil üle, kiitsid ühiselt teaks. Ja pärast seda hakkas mingisugune koalitsiooni sisene mäng, et ei, meie tegelikult tahame hoopis seda teist ja kolmandat veel ja meie ikka toetame ka õpetajate palga tõstmist hoopis olulisemal määral ja nii edasi ja nii edasi. Ja isegi viimasel tunnil pärast viimast valitsuse istungit veel leiti nagu kübarast 8 miljonit kusagil ja nii edasi, aga kõik see selleks. Minu konkreetne küsimus on, et hinnang muidugi eelarvele on hävitav, sellest ma olen ka kirjutanud, aga mul on konkreetne küsimus, et kuidas juhtus ikkagi nii, et ainult Reformierakonna kõige kallim, valimiste kõige kallim ja kõige rumalam valimislubadus, ehk olematu maksuküüru kaotamine, mis läheb maksumaksetele maksma 100 miljoneid eurosid igal aastal, sai valitsusel täidetud. See oli ainult ühe erakonna lubadus. Ja täitmata on jäänud kõikide erakondade, seal hulgas ka opositsiooni erakondade ühine lubadus, õpetajate palgatõus. Ja isegi niivõrd ei suutnud koalitsioon selles kokku leppida, et leida lõpuks see 10 või 15 miljonit, et järgmise aasta algul algavad streiki ära hoida. Aga 100 miljoneid, pidate silmas, et te olete ka sotsiaaldemokraatide esimees, sotsiaaldemokraatide lubaduste ja ideoloogiaga vastuolus olevalt tulumaksureformi teha, selleks raha ja võimaluse jätkus selles eelarves, aga õpetate streiki ära hoidmiseks ja palga lubaduste täitmiseks rõhutan, mis oli kõikide erakondade ühine valimislubadus. Sotsid, et muide lubasid veel kõige kõrgemat palk õpetajatele. Jäi täitmata. Kuidas nii ikka välja kukkus? Aitäh. Aitäh, austatud küsija ja lugupeetud Riigikogu. Väga hea teema minu arvates, mida siin rääkida ja oluline ka. Et vastab tõele, et maksumuudatused selles eelarves ju sees on ja kajastuvad. Aga ärme ära unusta asju, mis on sellega seotud ja mis põhjud siis mõjutavad inimeste toimetulekud. Näiteks alampalga tõstmine, mis on sotsiaaldemokraatide jaoks väga oluline küsimus olnud, sai ju ka valitsus kokku lepitud ja nüüd tööandjate, töötajate ja siis valitsuse vahel ka kogu alampalga tõus kokku lepitud 95 eurot ja
kui ma õigesti mäletan, ligi 16% on see alampalga tõus, et järgmisel aastal tõuseb inimesed, kes täna saavad alampalka, 16% on palgatõus. See on väga suur palgatõus, väga palju aitab neid ja kui me ja tõesti on neil maksumuudatustel mõju, et ta mõjutab just eelkõige madalama sissetulekuga inimesi, siis 16%ne palgatõus mõjutab positiivselt. Ehk siis kui me vaatame ka analüüsi, mis Rahandusministeerium selle kohta on teinud, siis ta on seal niimoodi enam vähem neutraalne lõpuks see tulemus on ju, et sõltub ju, kuidas ka nagu millised detaile vaadata, aga selles mõttes kogu aeg unustame ära siin saalis ka ja avalikult arutades alampalgatõusu. Ja alampalgatõus tõesti ilma sotsiaaldemokraatide soovita arvatavasti selline ei oleks tulnud ja lõpuks see siht, mis me kokku leppisime, on jõuda Eestis siis mõne aastaga sinnamaale, et keskmisest palgast 50% oleks alampalga suurust. Teate, see on väga suur ambitsioon. Aitäh! No ma muidugi imestan seda tuimust, millega te räägite. 21 aastat on Reformierakond olnud Eestis võimul 30 iseseisu aastast ja meie olime 2 aastat valitsuses või natuke vähem kui 2 aastat valitsuses, millest üks oli korona aasta ja ikka räägite nagu kogu Eesti riigi kõik hädad oleks olnud ja eelarve hädad oleks nagu kuidagi meie süü olnud. Eelarve korda tegemise jutt oli see, millega te tulite võimule pärast seda, kui meil süvariigi riigipööre meie valitsus kukutas. Eelarve korda tegemise käigus on siis Reformierakonna peaminister ja Reformierakonna erinevad rahandusministrid suurendanud riigieelarve siis võlga 5,8 miljardi võrra, mis on siis võla suurust kasvatanud rohkem kui 2-kordseks võrreldes sellega, mis minust maha jäi ja kusjuures suurem osa sellest minu ajal tehti laenu 1,5 miljardit. Nii, te olete teinud 5,8 ja kasvab selle aasta nüüd uue aasta eelarve miinus on üle miljardi, eks ju. Ja igal aastal olete te kasvatanud kulusid oluliselt rohkem kui tulusid. Ja nüüd te olete rääkima meile siin sellest, kuidas keegi teine on süüdi. No ei ole keegi teine süüdi. Et see 400 miljoniline nii-öelda tulupoole otsimine, mis te kirjutasite ju sinna, see ei tähenda, et ei tõuseks käibemaks, ei tõuseks tulumaks, ei tõuseks aktsiisid, ei tõuseks kõik need muud lõivud ja asjad. Automaks on jätkuvalt plaanis. Te üritate siin kõige lisaks avalikust eksistada. Eesti Panga prognoosid, mis muidugi vahelduvad vastavalt sellele, kas meil on lumimaas või ei ole lumimaas, ja Rahandusministeeriumi enda prognoosid on kõik vastu taevast lennanud, aga eelne prognoos ütleb, et 3,4% SKP-st on eelarve defitsiit 24. aastal ja 4,5% SKP-st on eelarve defitsiit 25. aastal. Nüüd need on kaugelt suuremad, kui te ise olete prognoosinud, kaugelt suuremad, kui euroreeglid lubavad, te olete läbi kukkunud, täielikult läbi kukkunud oma eelarve kordategemise jutuga. Te olete selle kordategemise jutu käigus põhja lasknud meie majanduse. Kas te, mis moodi te homme tööle lähete, mis moodi te arvate, et te võite edasi seda tööd teha? Aitäh, et nüüd väga palju tegelikult lendasid valesid, et proovin neid siis ka ümber lükata, et ei vasta tõele, et meie oleme suurimad laenukoormuse kasvatajad. Numbrid räägivad enda eest ühe aastaga 10% laenukoormust juurde 8,6-lt 18,6-le, järgmisel aastal me jõuame 20,9% SKP-st, ehk et väga väike osa on see, mis on juurde tulnud nüüd nende 3 aastaga, 10% ühe aastaga. Ma ei tahaks ette kujutada või mõelda, et nagu te ütlesite, et 1,5 aastat olite võimul, suutsite teha 10%, mis siis oleks olnud 3, 4, 5 aastaga, ilmselt oleksime 100% pluss, ehk et need on numbrid, mis vastavad tõele, ei ole ka avalikust eksitanud. See, et millised maksumuudatused meil on otsustatud enne suve, need olid meie kaitsekulude tõstmiseks ja seda näitab ka väga selgelt suvine majandusprognoos, kus oli arvesse võetud tehtud maksumuudatused, perehüvitiste riigile jõukohasemaks tegemine ja kaitsekulutused järgmisel aastal 3%, kus me sisuliselt 27. aastal pidime 500 miljonit juurde panema. See on ainu võimalik. Need maksumuudatused, see kokkuhoide läks sinna. Muu hulgas me parandame 24. aastal eelarvega, mis me siin vastu võtsime, eelarvepositsiooni 0,5 miljardi võrra. Me ei räägi ainult, et me teeme, vaid me reaalselt parandame eelarvepositsiooni 0,5 miljardi võrra, seda siis võrreldes kevadprognoosiga, mille järgselt me siis tegime maksuotsused ja kokkuhoiuotsused. See on fakt, seda me teeme.
korras. Martin Helme, palun. Aitäh. Ja no ma tahaks kõigepealt sisseotuseks öelda, et see, mida teie siin EKREIKEks nimetate, oli kõige rahvuslikum ja kõige rahvast hoolivam valitsus viimase 30 aasta jooksul. Ei enneme ka pärast, seda ei ole nii head valitsust olnud. Ja loomulikult see, et meil oli hea valitsus, mis tegi häid otsused, ei takistanud järgmistel valitsustel hakata otsused ümber pöörama. Näiteks tuletan meelde, kuidas kohe tühistati Louis Freeh rahapesuurimise leping. Aga te ütlesite ise ka ju, et ega siis tol hetkel 20. aasta sügisel, kui see Euroopa Liidu raam otsus või raam leping tehti, siis ei olnud kellelgi teada veel, millal saadakse, mida saadakse, mis hinnaga saadakse. Nii et kõik need läbirääkimised tulid juba hiljem ja mul on väga selgelt meeles, ma tahan ka, et avalikus seda teaks. Ma vaidlesin väga rängalt vastu nii Tanel Kiigele kui üldisele hoiakule, et me peame kõiki rohtusid või neid kõiki vaktsiine maksimaalses koguses igaks juhuks tellima. Et seda, sellega ma ei olnud nõus. Ja, aga hiljem nii läks. Ma ei saa aru, millel põhineb see teie väide, et see vaktsiin on meile vajalik ja see on tõhus. No kas või no, anekdootlikult triviaalselt, et Kaja Kallas, kui ma õigesti mäletan, on 3 korda vaktsineeritud ja nüüd on 3. korda koronas ja päris raskelt. Et sellel vaktsiinil sinna ei ole mingid abi olnud. Ja kui inimestel oleks sama suur huvi nagu 21. aastal, siis kuluks kõik ära. Aga sellesse asi ongi ju, et inimesed on aru saanud, et sellel vaktsiini kasu ja kahju ei ole parlanksis, et kõrvalnähtusid on väga palju, need kõrvalnähud on väga tõsised ja mingit kasu ei ole haigeks, et ikka nakatad, ikka nakatud ikka ja ainult saad endale kõrvalnähud kaela, küll südamehäired, küll ma ei tea, mis muud asjad. Sellepärast ei hääletagi, ei vaktsineerigi, inimesed hääletavad jalgadega. Et mina tahaks küll aru saada, et mina olen isiklikult näinud lugend erinevaid teadusuuringuid ja teadusuuringute kokkuvõtteid, mis ütlevad väga selgelt, seda ei tohiks isegi vaktsiiniks nimetada, sest et on täiel krämps, ta ei tekita mingit kaitset, ta ei hoia ära nakatumist, küll aga ta tekitab väga paljudel inimestel väga tõsiselt tervisekahjusid. Mis on teie allikas sellele, et seda on vaja? Ja aitäh. No kuna te nii kõvasti protestite selle minu tunnustuse vastu EKREIKE valitsuse aadressil, kes tõesti komisjoniga ühishanke lepingut sõlmis, siis ma kitsendan seda tänu, et teie valitsuse terviseminister Tanel Kiik oli väga hea. Nüüd minu väited põhinevad teadusuuringutel, immunoprofilaktika komisjoni soovitustel ja tõesti teie küsimus peegeldab Eesti ühiskonnas aastalt levinud väär arusaama, mida me näeme. Me näeme surmates kaotatud eludes. Gripivaktsiin aastaid kätte saadav, tasuta riskirühmadele kätte saadav ja Eestis on huvi olnud leige. Ja seetõttu me paistame Euroopas silma sellega, et noh, heal gripileviku aastal me kaotame 100 inimest, 100 elu kaotame gripile ja täpselt sama süsteem on korona puhul, et teised riigid on need Põhjamaad või Lääne-Euroopa riigid, kes suudavad gripi vastu vaktsineerida suure osa eakatest ja riskirühma kuuluvatest inimestest, ei näe sellist gripisurmade lainet. Korona puhul kehtib sama, vaktsiin on efektiivne, kõrvalnähud on tagasi hoidlikud, riskirühma kuuluvatel inimestel hoiab vaktsiin ära tõsist haigestumist, haiglasse sattumist ja surma. See on tõenduspõhine soovitus immunoprofilaktika komisjonilt. Ka Eesti andmetel tehtud analüüsid näitavad, et vaktsineerimine väldib haiglasse sattumist ja surmasid ja on tõepoolest ka selle konkreetse korona-aasta puhul hoidnud 1400 inimest meil elus. Arvestades, nii nagu tulete siin viidanud madalale sündide arvule, vajadusele, et Eesti kestaks, siis ka vaktsineerimine kui tõenduspõhine viis inimeste tervist hoida nii hooajaliste nakkuste puhul ja tõesti, et inimesed arvad, et noh, mõne haiguse puhul vaktsineerid lapse ja saad eluaegse immuunsuse. Hooajalised viirusnakkused, nende hüved muutuvad ja ongi vaja kaitset uuendada. On vaja igal hooajal enne nakkuste leviku algust teha see täiendav vaktsiinisüst gripi puhul ja COVID-i puhul samamoodi. Seal juures eakate inimeste immuunsüsteem toimib teistmoodi kui laste puhul. Laste immuunvastus püsib kauem ja seetõttu on erakordselt tähtis, et iga aastalt vaktsineeriksid ennast nii gripi kui COVID-i vastu ka eakad just. Aitäh! Aitäh, lugupeetud istungi juhataja, lugupeetud Riigikogu liikmed. Järgmine sõnum on tegelikult kõigile Eestimaa elavatele Eesti rahvale. See, mis siin praeguses siin saalis selles poliitteatris toimub, on tegelikult Eesti demokraatia ja põhiseadusliku korra lõppmäng.
Me oleme harjunud sellega, et Vabariigi Valitsus ei pea millekski märkimisväärseks seda, et siin saalis toimuks selline arutelu, nagu oli siin veel 3-4 aastat tagasi, kus seaduse arutati üksipulgi põhjalikult läbi. Ja tänaseks on samasugusesse vabandusväljenduses prügikasti saadetud ka presidendi institutsioon. Ma ei mäleta, kes oli see Prantsuse kuningas Louis XIV, kes ütles, et riik, see olen mina. Ehk siis Kaja Kallas kasutab samasugust fraasi kogu Eesti suhtes. Et mitte jääda hüüdlausete tasandile, tulen selle eelnõu algus hetkede juurde. Meile paisati siin saali arutamiseks, kui eti mäletan, 13 usaldushääletusega seotud eelnõud, kusjuures kõiki illustreeris lipik. Me peame selle kiiresti ära menetlema, kuna see on seotud riigi eelarvega, muidu me ei saa riigi eelarvet vastu võtta. Ja nii see protsess käima pandigi siin saalis. Obstruktsioon üritas kõikide vahenditega takistada sellepärast, et nad juhindusid sellest, et riigikohus on öelnud omal ajal, et usaldushääletusega küsimused on siiski need eelnõud, kus pannakse siis parlament valiku ette, kas te toetate meie poliitilist valikut või tahate, et me läheme ära. Aga see, et seda tehakse massiliselt, näitab tegelikult ju Kaja Kallase valitsuse tegutsemis selles, et teda ei huvita üldse parlamendi arvamus, vaid see, et siin parlamendis on olemas täpselt nii palju saadikut, et ta saab teha seda, mida ta hing ihkab. Ja kui selgus ühel hetkel, et need riigieelarvega, rõhutan veel kord, riigieelarvega seotud eelnõud, kõik ei saagi presidendi poolt positiivset hinnangut, siis vaatamata sellele, et see sama maamaksuseadus ja maksukorralduse seaduse muutmise seadus oli ikkagi seotud riigieelarvega, võeti see julmalt siin saalis vastu koalitsiooni aplausi saatel. Ja see aplaus tähendas tegelikult seda, et me toetame diktaatorit. Ma ei tea, mis nad selle eest saavad. Kuidas nad koju lähevad? Vaatavad oma saadikutele, oma rahvale saadikuna silma ja ütled, et me oleme teie jaoks teinud kõik, mida te olete tahtnud, sest teie valisite mind. Ma ei tea, mida nad ütlevad. Ja täna selgus veel teine tõsi asi, et miks ma ütlesin, et ka Vabariigi presidendi institutsioon on põhimõtteliselt saadetud prügikasti, on see, et palun lisaaega. 3 minutit lisaaega, palun. Et komisjon, rahanduskomisjon ei mallanud oodata ära seda, et sellise olulise küsimuse juures, nagu presidentuur, kuulatakse ära ka presidendi esindaja arvamus. Nii nagu tegi põhiseaduskomisjon, lükkas oma korralise istungi edasi, mis oli määratud esmaspäevaks 4. peale. Ei, tühjases presidendist. Meie siin saalis, õigemini komisjonis, otsustame. Häbiväärne. Mis asi takistas lükata 2-3 päeva edasi veel selle komisjoni istung? Ja lasta osaleda presidendi esindajal. Miks seda ei tehtud? Vastust ma täna sellele ei saanud. Ja küsimus ei ole tegelikult ainult ka presidendi kui institutsioonis, mida me tegelikult peame austama ja temast lugu pidama. Küsimus on ka juriidiline. Hea seadusloome ja õigustehnika normid ütlevad seda, et kaasatakse huvigruppid selle asja arutamisele. Ja see ei ole lihtsalt tavaline huvigrupp, kes on teinud
erinevaid taotlusi, vaid president on huvigrupp. Ja selle sama asjaga näidati praegu välja, meil pole vaja seda presidenti. Piisab sellest, kui meil on siin saalis on häälte enamus ja me võime selle valitsusega teha, mida me tahame. Head koalitsioonisaadikud, vaadake enda sisse korraks. Kas te tõesti olete rahul sellise olukorraga? Kui olete, siis hääletage poolt. Aga ma tahaks näha, mida rahvas küsib teie käest selle osas. Ärge unustage seda, et rahvas on teid siia valinud praegu. Selleks, et te esindate nende huve, aga mitte selleks, et vahetada põhiseaduslik kord välja diktatuuriga. Aitäh! Aitäh! Head kolleegid, austatud juhataja, praegu ametis olev valitsus on natukene rohkem kui poole aastase valitsemise jooksul juba 21 eelnõud otsustanud siduda usaldusküsimusega. Seda on rohkem kui varasemad Eesti Vabariigi valitsused pärast iseseisvuse taastamist kokku. Ja see on ilmne vastuolu põhiseadusega. See ei ole olnud vältimatult vajalik valitsuse poliitika ellu viimiseks. Sellel on juhtinud tähelepanu ka Vabariigi president, kes jättis siis arutuse all oleva eelnõu välja kuulutamata põhjendusega, et liig sage sidumine usaldusküsimusega on vastuolus põhiseadusega. Ja nii see tõesti on. See on vastuolus võimude lahususe printsiibiga, kus parlamendi asemel asub seadusandliku võimu teostama Vabariigi valitsus. Seda kõike on põhjendatud obstruktsiooniga, mis takistab parlamendi tööd, aga obstruktsioon ei ole tegelikult ju põhjus. Obstruktsioon on tagajärg valitsuse poliitikale, mida nad ellu viivad. Nendele valedele, millest räägiti enne valimisi, sellele valele poliitikale, mis on karjuvas vastuolus valimislubadustega pärast valimisi, see on reaktsioon sellele, et ei ole kaasatud erinevaid sihtrühmasid, et parlamendis ei soovita dialoogi oppositsiooniga, ka mitmed eelnõud, kus on esitatud ainult 50 muudatusettepanekut, on seotud usaldusega. Ma siis küsin, kust maalt läheb see piir? Kui palju võivad oppositsioonisaadikud või üldse riigikogu saadikud, ka koalitsiooni kuuluvad saadikud, muudatusettepanekuid esitada, kui 50 muudatusettepaneku kohta öeldakse, seda on liiga palju. 0,5 ettepanekut ühe saadiku kohta. Seda on palju. Nii et tegelikult see on tagajärg ja tagajärgs on laiemalt ühiskondlik pettumus, vastasseis usalduskriis, nii parlamendi kui valitsuse suhtes ja ärgem pisendagem seda vastasseisu. See ei ole vastasseis siin parlamendi saali sees üksnes, kus oppositsiooni ja koalitsiooni saadikud on nii-öelda lepitamatus vastuolus. Tegelikult on ju valitsus vastuolus oma rahvaga, ühiskonnaga laiemalt. 36 ettevõtja kiri, avalik pöördumine valitsuse poole, kus neid ei kaasata, nendega ei räägita läbi, ei arvestata. Õpetajad on viidud streigi seisundisse. Mitmed sihtrühmad on kirjutanud, kuidas neile seadusloomes kooskõlastuseks ei anta minimaalselt, elementaarselt vajaliku tähtaega, et eelnõusid kooskõlastada. See vastasseis on laiapõhjaline vastasseis ühiskonnaga. See ei ole erakondade omavaheline tavapärane poliitiline võitlus. Kuskil kadunud on fiskaalne tasakaal ja finantsidest on saanud hale marginaal. Vähem maksu rohkem toetust mõni nõigub veel, kus struktuurne puudujääk ei mäleta see hirmu teel. Kogu riigikogu neelab anti depressante, kuskil juba nähtud pedagoge demonstrante. Elu koalitsioonileppes pole endine,
mul sõbrad vangutavad pead, ka jõulumees kulupõhine eelarveke. Mida tegime, pole enam see tulupõhine, mida lootsime, ette jagatu hoike eemale. Tõuseb alambalk ja jõulumees saaks pinsi ees, koha hoolekodus, kõik on võrdset riigi ees. Abielu võrdsusegi tagasime me, nüüd lõppematu obstruktsioon lõi kaarditsegi kulupõhine eelarveke. Mida tegime, pole enam see tulupõhine, mida lootsime, ette jagatu hoidke eemale.